A ʒiya na deei so ka tuma ka m bɔra. Di bɔrila m be salima ka kana ka n yɛli o ti yɛli o chaŋ soli. N yɛli lala ŋɔ maa ka o zaŋ ma kpɛna ka n ti bɔha. A di bɔrila a be salima bɔ ka a yɛn niŋ o? Eh? Asha. N yila tiŋ shɛli ni kanna ti dari nɛma. To. Ka o daa kana ka biɛhigu ti kpe m mini o sunsuuni. Bimbo, m bi wum a ni yɛli shɛm maa, labiya ka n wum. A labiya ka m bi wum ka voli kpe ka bɔ kpe yi sunsuuni. Biɛhigu, boli nyɛ biɛhigu. A yɛli ma yɛltɔɣa, boli nyɛ biɛhigu. A malila boo? A malila boo? Ka di nyɛ ŋun dini? Zaŋ a yɛli ti ma ni a ʒiri. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyini ŋun bo ʒiri biɛɣu ka ka salima kaman bokole bokole ku yɛn nya a niŋgbuna ni bokole ku yɛn lihi n-gbaagi a niŋgbuna ni ka niŋda kore bee ka biɛhigu ti kpɛri a mini o sunsuuni boko bɔra o bi nyami Hali paɣa maŋa ban saɣi paɣaba eh n ni tooi yi zamani Salimani bi lihi nyɛba bɛ di ti yɛri ka nyini bɛ di ti yɛri ni nyini binshɛɣu ŋun ʒiya ŋɔ bɛ ka o yɛn niŋa yi ka o yɛn ʒiya kuli zaa yɛli chɛm ni a ʒiri di ka tamaha kpɛ o mini o sunsuuni a mini ŋuni a mini ŋuni a bi zaŋ a ʒiri yili ŋɔ di chɛ ka a nini ni sabi. Hali o ni daa kana o daa yɛli ma ni o na ʒini niŋ paɣa kɔre. Ihi, ka o na ʒini niŋ paɣa kɔre, paɣa maŋa ka o yɛri maa o, ka paɣa daɣiri kamani nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ maa. Ni o na ʒini niŋ paɣa kɔre, paɣa shɛba ban saɣi paɣaba ban ni tooi yi niriba ni, ka taba zahim kamani nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ, ka ti, ka, ka. A nyɛla baŋ maa shɛm a zuɣu ka n lahi bɛ maa. A baŋ ya ka shiri mini tahali a yurilim chɛ ka n labi bɛ maa. A baŋ ya a mi nɛma maa daŋ paai yiŋ bee di bi paai yiŋ mi na bi mi domi a yurilim ni ku gbaagi hankali. Din paai. A yi binshɛɣu shɛm bɛ na ka ka di ŋmanila a jina shɛla wula eh? Shɛli. Nadia, wumma ti ka yɛla Naawuni zuɣu n suhu n gbaaga ka mi ni suhu ni gbaaga ti saha shɛli maa ka doo ni ku nyɛ paɣa bee kamani ni ni ku chaŋ ti chirigi bia ka o viɛli ka o bɔri zuɣu ka lala man sapun yɛla Nadia wumma Nadia yɛtɔɣa shɛli ka n bɔri ni n yɛla tum din nyɛ a hali ni zuɣu n kɔbi tuɣa kuŋ la dibaayi zanibu ka di nyɛla ka shɛli n ku bɔri ni a chaŋ ti zaŋ ti maŋ ti taba Nadia a baŋ lala m bi paɣa kamani paɣasaribili so bee bia so ni ku yɛn chaŋ ti chirigi suli zuɣu Amaa nyin nyɛla man daamiliya paɣa, a pun mi din nyɛ shɛm, domin sa pun yɛla di fiila, sɔŋ ka lahi labiri teera. N ku tooi niŋ lala. Nadia. M bi salima, a mi ni a ni sa yɛli ma yɛtɔɣa shɛŋa maa, di zuɣu n-chɛ ka n ti tooi kana a sani hali nti tooi ʒi a bindɔhi zuɣu maa. N ku tooi niŋ a ni buɣisiri ma yɛtɔɣa shɛli maa. Nadia. Man mini Naawuni daalikauli nyamiya din pa n-daamiri ya yi tana. M bi tɛhi ni ni saha kam mini so niŋ lala. Ma a yɛn ku do so maa n-nyɛ ma. Bee man maŋ gba bi chɛ ka a baŋ ni man ŋɔ ʒi o, man gba na ʒi niŋ lala bini hali ka lo ma ŋɔ alikauli ya din pa bi so man ni ti niŋ a mi yɛn ku saɣi zaŋ lala bini m-miri paɣa. N gba alikauli n-nyɛ li, yɛn pala ŋun yɛn zaŋ ma ŋɔ ti paɣa, faashee nti nyɛ paɣ so ni yɛn niŋ amiliya. A mi, ma mi la zaa mi ni yurilim ma nyɛla ti ni yɛn buɣisi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, dom din yɛn chɛ ka m bahi yɛda ni kaman m mali paɣa kaman nyini. Eh, paɣ suhu, Nadia. Nadia, o ma, chɛ ka n yɛli ka nyama, amiliya so zuɣu ka m bɔra maa. Eh, amiliya so zuɣu ka m bɔra maa. A yi ma muna ni yɛn tum tuun shɛŋa, chɛfurinim ka ti ni yɛn ku. Naawuni zaŋ chɛfuri kaɣi maa gba ka chɛfuri bihi. Amaa zuɣu saɣi ti ma ni ka m bahi yɛda, eh, ka kuli ti niŋ ashili labina, ka di ku zaŋ amiliya maa tuhi. A wumya? Hali man ni niŋ pa puli zuɣu maa, Naawuni zuɣu ka n yɛri maa, daliri m-bala maa, a na ti pahi zuɣu. A wumya? Di kuli lahi lahi ma Nadia. Nadia, Naawuni zuɣu a ni nyɛ dakoli buɣim ni ka a be ŋɔ. Nadia. Nadia. Wula. Paɣa eh? Paɣa Di pa ka ti ni niŋ yɛltɔɣa shɛli maa ka di ŋmani kaman m bola la yoli. Man pun yɛli alikauli shɛli ni lɔha. Dimbɔŋɔ wuhirimi ni kaman a shiri yuuri ma kaman man gba ni yuuri shɛm. A nya yi zuŋɔ bihi, man karim ya mi nti siɣisi kam yi ni tooi nam kam ŋma ʒiri. Nyama, a nya ʒi shɛli a ni ŋma maa, eh, bihi pun niŋ din garili m-pa niriba. Man karim yi zuŋɔ bihi pam, a ni ʒi shɛli a ni ŋma maa kaman sani. A wumya bee o? A chim na ʒiri Naawuni ŋun zuɣu. Wato zuŋɔ yi zaŋ Naawuni leegi bini m-pɔri o suhu yi kpalansi ni ni Naawuni zuɣu. Naawuni ŋun zuɣu. Ʒiya ka. Di nyɛla a baŋmi ni o di n-tiɣi ka di nyɛla liɣiri zuɣu ka a kana kpuɣi liɣiri maa zaŋ niŋ ti bihi puli maa. Kpuɣi maa! Aka so. To chirisi yili bɛ nimaani chɛma bɛn gbuba ku chaŋ nyɔhi naa bɔra chirisi yili yaa eh bɛn gbuba ka ni yiɣi isima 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 eh Hassana kpuɣim o baaji maa zaŋ yi ti labi ka chɛ ka o chaŋ. A ni fɔŋ yi ti lahi nɔla yili ŋɔ, eh? N yi bi chɛ ka baa dim chaŋ, chaŋ chaŋ! N kuhi ŋɔ, n kuhi n kuhi lala kana ni a ti ŋma ʒiri pam. N bɛ ku nyam di yoli yɛltɔɣa, o ka o yira n-ʒeya ŋɔ. Shɛba. Hey, saɣili la ka labina ti kɔŋ kɔŋ. Hey, Asana, nyini Salmani yi kuna. Nyini niri ka a yeli ni so kana ti puhi Ismail si kpe, laati maa yi. N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka ti suhiri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda a. Gbaagi ni maa n chaŋ soli ka ku naai ka n da binshɛɣu shiri maa na ka ti di ka gba zaŋ yɛltɔɣa shɛli n zaŋ ti ba don ma ni yɔla ŋɔ so shɛli ni kani gaaya ni to chaɣa nyaɣa chaɣa nyaɣa sister so n kana kpɛ zaɣ waɣanli mini zaɣ sabinli so ka a ʒiya kiri so ka yɛ o ʒila duu chɛni tin shɛli ti dari niɛma maa so di dini ka o doli so ku kiri o n nya zaɣ waɣanli zaɣ sabinli A ʒiya wuli kɔrɔ? N lahi ʒiya. Wai, o yɛm so Kawula, ka jarinsi lan Binshɛɣu kam chaŋ di di nɛma maa paana ni alaafee. Ai ma maa lɛbigiya yomyom. Ka wula ka n yɛra yɛtɔɣa maa ka di ŋmanila a baɣa kani wula shɛli n niŋ. A ni chaŋ maa binshɛɣu a ni niŋdi polo. Ma n fɔɔsi ma shɛŋa ba n tum ti ka ba shɛli. Binshɛɣu niŋ. Binshɛɣu niŋ wula niŋ. Ka niŋ polo maa ma yiŋ. Wula niŋ yiŋ. Ma sokam na yɛlɛ ka ko. N yɛla di puuni so. kpɛmla yino ka karo. Ti polo bipuɣimbila. Bipuɣimbila so zaɣ sabinli zaɣ waɣinli laasabu ka n buɣisi o kpɛmla yino ka karo. Bipuɣimbila so ku kpɛna yi. Ŋuna yaa ni bipuɣimbila so kpɛla yi. Ka zuŋɔ ka yi. Ya ŋɔ lee yɛla ni bipuɣimbila kpɛla yi. Lala ka m bɔhiri. Ma, n gba ni bɔhi shɛm maa di beni bee di kani? Lala bi niŋ yuli. Salman ka bipuɣimbila yi kpɛna ka n karo di zuɣu wula? Bipuɣimbila yi kpɛna ka n karo di zuɣu wula? N karo maa din o bi simsami. N karo maa ka din tuna a kpɛ paɣa so yɛla ni m-bala. N karo maa ka din tuna a chaŋ ti zaŋ so na ti niŋ yili ŋɔ m-bala. N karo maa ka din tuna a mini bi so ʒini m-bala. Dini n-chɛ ka n karo. To a ni bɔri ni a wum shɛli m-bala bee wula? Eh, a mi ninvuɣ so ŋun nyɛ a, ka mi ni zaŋ a zali luɣ shɛli, ka mi ni yuwa nti pahi paari shɛli, ka mi din tu ni a zaŋ paɣ so na ka a min o ʒini. Amaa lala paɣibu ŋɔ zaa ti zaŋ na ka a yɛli aai, ka bɔ a bɔra, ti ka a bɔri ni a dihi ma bee ka bɔ mi ni a chɔɣim ma wuhi ya ŋɔ nima bee bɔ a bɔra. Ma a ni zaŋ bipuɣin shɛb kana ti wuhi ma ka a yɛla yɛli bi bɔra, yɛn mali lala paɣ so. A bi baŋ lala bipuɣin maa kpɛma. Ŋuni n-nyɛ ŋuni? Ka bana nya a ni yɛli ni o pa sala lan kpe bee kaman o ku tooi maɣisi ti ma. Ninsal mi a malila o maŋ ŋun yɛn tooi maɣisi ti ma, ka nyini guhi ma lala biɛhigu saha shɛli. Hal o yi bela goota ni ka ti ninsal yi chaŋ ti yaag o maa tooi chɛ ka o lab nyina ka. Fulo gba kani lala, kani lala. N wuhira biɛhigu, amaa m bi yɛli ya chaŋ ti kpahi a yaa yoona nti niŋ n yiŋa, ka lala ka n yɛra maa. Maa m dihi tabili saha ŋɔ, a dihi tabili ni n gba ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa, n yi pa bipalaga ni n tooi pii n suhu bɔri so. M bi karita naari piigi a suhu ni bɔri so, di zuɣu ka n zaŋdi bihi maa na yaa lihibu puuni m piigi To a. a ni zaŋdi shɛba na maa n suhu bi gbaai ba, n suhu ni gbaai so n kana ti bɔhi yɛla ka a karo ma. Man ni di yu so, eh eh, m bi bɔri ni yɛla shɛm, n ni bɔri ni yɛla shɛm nyɛmi. A yulim shɛli a ni mali tiri ma maa, ka di bɔri ni mira biɛhigu ni chaŋ tooni ka nyaɣisim be ti sunsuuni maa, ŋun yɛn kpaŋsi nyaɣisim maa n-kpɛna ka a kar o maa. Bee ŋun yɛn bahi a yoli sali maa? Ŋun yɛn bahi a yoli m-bala, ka paɣa kam n-tu ni a chaŋ ti zaŋ na. Din malila din tu ni a kpe paɣ shɛba yɛla ni, kaman ni zaŋdi bi shɛba na maa, n zɔnim maa bihi maa, a bi nya ba? Ma, M ba ni daa yɛn bɔhi n kani, amaa n dihi tab ni paɣiba daa zooya, amaa nyin daa gam o suhu ni daa yu paɣ shɛb ni. To lala n-nyɛ li ka lala bipuɣimbila maa gahim zaŋ ti ma. N daa lumi zahim ti a ba ka gahim paɣ Kaman bipuɣimbila ni lu n-zahim ti ma shɛm, ka n gba chaŋ ti gahim o maa. Chɛli o ni yi tin shɛli na, chɛli o ni yi neen shɛŋa, din niŋ zaa n-nyɛ ŋun shɛŋa n-tooi pahi neeg o, ka o viɛli niŋ N ku neeg o, Salima, n ku neeg o. To n ku neeg o zuŋɔ, n ku neeg o biɛɣu. Ka ŋun ka m bɔri ni a zaŋ o, o yɛn kpɛla ya. O yɛn kpɛla ya? Yili ŋɔ. M ba yɛm. N ku deeg o yili ŋɔ. Lala ka n yɛra maa. Di pɔra di nyɛ a yab yiŋa. N ku deeg o. Ma, ma, di taɣi yɛltɔɣa because a yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa m bi tɛhi ni di paagi a suhu ni because bia maa nyɛla bia so m ba ni dihi tabili ni ŋun yɛn lɛbi n daami yɛli paɣa. M mi ku tooi niŋ a amiliya ka zaŋ o taɣi luɣ shɛli polo pahi na zaŋ o na ti tahi luɣ shɛli polo a ni beni ka o tooi kpaŋsi kaman ŋun ʒi o yɛn daa jɛra. Salman di yɛli ma lala wula? Salman di yɛli ma lala yaa m bi bɔr o, m bi bɔr o zuŋɔ m bi bɔr o biɛɣu ni wula? Nyin bi nya n chaŋ ti zaŋ so na ŋun ka ba ka ka ma ka ka so boola ni bia ka a ti yɛn chaŋ ti kpuɣi na n ti zaŋ niŋ ma n yiŋa. Mali dɛdɛ bala maa ŋuni ŋun ka so ka Naawuni mi niŋ ma yiko lala nyini n-chɛ ka o nyɛ so ka man ni diri tabili ka saɣi ti ni ni lib o ba ka lib o ma. Salman, Salman di kpahiri a nyɔɣu niŋdi ma. Salman di kpahiri a nyɔɣu niŋdi ma. Ma, ma, m pun Naawuni so ŋun nam mi ni zaaha zuɣu, lala bipuɣimbila ŋɔ, o yi bela goyaayo ni chaŋ ka o shee. N zaŋ ba o kpaŋ a ni yɛn zaŋ o kpe shɛli chaŋ ti bo o shee, n zaŋ o baŋ a ni yɛn zaŋ o kpe shɛli. Salman, di niŋ nyan sabilim, di niŋ nyan sabilim, di chɛ ka n suhu yiɣisi bahi a zuɣu. Ŋɔ maa yɛtɔɣa ka n yɛra maa, n suhu na bi yiɣisi. Di chɛ ka n suhu yiɣisi bahi a zuɣu. A yi bɔri ni a wum n nyaɣisim. Salman! Salman! Ka yi ka n yɛri ma, yi ka a ti. Biɛla kpɛŋɔ maa ginda. N yɛla ti lahi tumdi tuun shɛli. A ni mali binshɛɣu maa ti je girigiri. Yiɣisima ti lahi pɔi damdira. Yiɣisima pɔi ti je girigiri. N lahi ku ʒiya a ʒimi ka di zuɣu ka ti mali niŋ ti. N chana ti niŋdi zaa. A mi bu a tuma m-bala a tuma m-bala yaa. Eh? Ti lahi tumdi ti lahi niŋ binshɛɣu ka biɛhi ku neegi ni ku doya n-fuhi. A mi bu ka yila ti tuuba. Nadia! Gafara. Tubu jɛrim ba. Wahi gba ma chama. Gafara. Gafara. N zabi yɛmi ti baaba o. Gafara. Gafara. O ka li gɔnchɛ ka kan ti gbaagi o la. Gafara. Oh. Gafara mi nyɛla ka bi la ka gbaari nira. N yɛli ka yɛli gafara gafara. Sorry, sorry, sorry. Na am nyɛ sister so sa waɣa. So shee ka n bɔri ya sister so zaɣ waɣanli o nyɛ zaɣ sabinli. Wula. Ama mabga on kuna tutamoni. M ba jɛnda, a Duuma ni puhi a tuun shɛli m-bala. Ai, niima m-bala. Wula ka ti lee niŋ bɔŋɔ? Niima m-bɔŋɔ. Niima m-bala. Wula ka n lee niŋ bɔŋɔ? O taɣimi. Maɣili shikuru maa ni taɣiri ma maa bɛ Ai. Niima, ti daba ayi ka shikuru be o la. Amaa daa yɛma ni pumpɔŋ a naaya bee o? Oi, m po tuɣi suŋ. Ah, shikuru la taɣi bia la zaa. Tin daa gbaai maa ka Ka biɛla di lura. Salman! Yimna m ba. Di kpɛm dɔɣi lara m ba yimna. Yimna, ti banim zo ti mani n yidana yimna. O tuhila duu maa bahi. O nyuuna n gaafara. Ka che wa di bo ŋun na wa. Ka sahi di lura. Salman kamina. Salman Faris. Ajiya. Ajiya da wa. Da Shayanga. Eh, mo. Salman. A nyɛ paɣa sani. A ba ŋuni. N-diya. Eh, niima. Niima m-bala. Niima. A ʒi lahiri bia niima la, o ni daa yi ku vɔri bi so nuu ni kanna yili ŋɔ. Ka a mini o ti diɛmda. Oh, ui, nyɛma ŋun pun paai shɛm maa. Salman. Ma. Ka n leei yaa libu ka ti pa shɛli bi simsi zuɣu wari bɔri ŋɔ. A ʒiya n-leei ka ti nya bo. Yi ni daa nyɛ bihi, ti daa pun gbaai la di daalikauli zali. Yo n-kuli bɛ paɣa ti yɛn zaŋ o mi ti a. Di zuɣu bɛ ni kana maa, bɛ kamina ni a nyu o ka ti bo dabisili chaŋ ti naagi o yɛla. Di lan ka o ka yɛtɔɣ shɛli. O mi o viɛla. N pun bi yaa o suhu ni gbaagi m-bɔŋɔ. Ai, ninsal ŋun ni nya ka ti mahi shɛm ŋɔ, a mi o na yundi o shɛm. M bi yaa ni o saɣi. A mi o ku be laa. O yundi o. Ma! So yi di tabi ninsal maŋa bɔŋɔ? Eh? Yɛtɔɣa bɔ a bɔhi shɛm maa? Enemy of progress. Pun Naawuni maa mi wata gafara. What? Man pun Naawuni bi zɔrita dimo. Bia ŋɔ ni ku tooi naai ninsalinima biɛhigu Naawuni bɔhim ma. Why? Ka o ma maa ni. So bi shiri ka o zaŋ ŋɔ bɛ ni. La ilaha illallah. N pun na ni saɣi kpɛ kpɛ yɛla shee. O ya ʒiya. Nyama ku so yɛn suɣulo. Naawuni suɣu zaŋ ma hankali sɔŋ tiŋgbani ni. Maa maa ni ka nya. Na mi ma mi wata ti ti ŋɔ maa ŋuna ma mi ba ku tooi kpe m-pun Naawuni. Salman, Yes. isi kpe, Eh? yam duu. Yam, isi maa m-ba. Ma mari tuni yaa yo. Naawuni zuɣu maa ni be shɛm ŋɔ maa mini maa wata ku kpe m-pun Eh, Naawuni. n wum ya kpɛma, kpɛma, yam duu. Yam. So ma ŋuna ka ŋɔ ko tiye ko ʒe shɛm ka ŋɔ daa yo. Naawuni ni lɛbigi ninsal so maa. Salman. Salman pan. O kpɛma. N kanna kpɛma ni kana ka ti. I'm not sure. Eh, n kanna kpɛma. My sister who was who? Why? Oh, oh! What a human being! Why? Now you need to samli sam gbulli la ilaha illallah pun naawuni ni ku tooi baŋ artificial man bi cheche artificial. To din ka o zaŋ tali na ka sa yɛlima yuŋ maa oh. Ka n chaŋ chɛ ka bɔmbɔ moto kiya zaŋ kulisi ka yɛn doli na yɛ sɔŋ diba yɛn bi nya ka yɛli ku bili zan zuɣu ka chaŋ kuli naba zaya zuɣusaa yi bi dolisi ha nya nya o o ni je nɛma maa shɛm maa mi o hali. Zalima man di pun bɔri a mi garima zalima Naawuni n yu man ka a kana paai ma maa ni yɛli ni n bɔri a mi ka a di a mi naba ʒe zuɣusaa maa ka so ka yɛtɔɣ shɛli di a yiŋ di Nadia bee Nadia bee Wumpini ka yi booni o? Wumpini, Wumpini. Wumpini paɣa dɛdɛ. Oi Naawuni, Naawuni na tiri daadama nam pini n-ti ku zaŋ bia ŋɔ ti ma ka di be ka bia maa mani kuli ŋɔ duɣu la. O tuuni kam nyɛla n so ni bɔri tuun shɛli. Oi! N ŋɔ tam kom ka yɛn n dolisi na. Chɛla chɛla foma daadaa Muniira. A ni yɛri ka n kuli fo ka lihiri a maa, shɛli n-nyɛ biɛrim shɛli din dariti n suhi. Daadaa Munira, a mali alaafee? Man ni lihiri ma, m bi tɛhi ni a mali alaafee. Shɛdɔri yɛri ma lala, n ka alaafee ka m mali bo. Ai, m mali alaafee. Ka yi mali alaafee, yɛtɔɣ shɛŋa man ni yɛra ŋɔ maa, di daa mali suhusaɣiŋgu zaŋ ti a, Daadaa Munira. Ka daa a tɛhi ni bia ŋɔ maa Ka a yi daa ni zaŋ o ti puu maa, to a yi bi mi, to zuŋɔ ka n yɛn nya ka a baŋ ni a mini a nyintaa m-be dundɔŋ ni. Inna lillahi wa inna lillahi raji'un. Wai, n zo! Oh, wai! To a yi bi mi, to nyin baŋ ma. Daadaa mi nira ka di nyɛla o tumdi tuma pam, o lɛbiri pam, o niŋdi ŋ-ŋɔ, o ni lɛbiri ka tumdi tuma shɛm laa ka o lɛbiri gari o zuɣu gba. To a yi bi mi, man sa mi tɛli a maa. Biɛrim shɛli din mali ma ka m mali li ŋuhira, shee man daa dua m-pali ka a kamaana, man di na yɛn kala yiŋ na, man di na yɛn kala yiŋ na di zuɣu ka a ti ku mali li ni daadaa mi nira. Shɛto. Yi ŋɔ zaa n-gbibi li, yi ŋɔ zaa n-gbibi li. Ka so ka ma mini a mili mi ka bi garigi ma maa. Bɛ mi a ban zuɣu ka a ku wum yɛtɔɣa ŋɔ ka ku tooi pii li tɔɣisi maa. Ai! Nyin ni be biɛr shɛli dundɔŋ maa ni maa, nir ni tooi yɛl a yɛtɔɣa. M bi yuri mi, di galimila gom yaɣa ka n ti yihi li yɛl a maa. Di galimila gom yaɣa ka n ti yihi li yɛl a maa. Dama m mi ni nyɛ ŋuna, a haŋkali di fami. Doo maa jɛriga a mi zaa, binshɛɣu nyin bi lan mi. Di zuɣu n yi yihi yɛl a yaa, ka a lee mi a sochandi ni nyɛ shɛli ka chana maa di su. Ka fiɛɣu yɛn kuma. M be jɛnda. Oh. Wai, daa daa mu mira. Wa n zo. Di ŋuna maa ku kpimi bɛ dundɔŋ maa ni maa. Doo yi shiri ku niŋ a ŋɔ, ma kpimi pali ma maa. Ei ai, nyama daa daa mu nira, di yaa kumsi mani kai ai. Amaa di pa taali, a neei ma maa. Man yɛlimi a koli maa niŋ a. Ma Munira, a neema mi dundɔŋ maa ni maa. N yi di pom di yɛlli ŋɔ, di naa ku nya naba ayi n-sa, di naa ku kuriya gba ba tiya ni di ti ʒi n-zaya. To, to a yi bi mi ni bɛ kaɣisila sima m-pa siŋgbindi zuɣu, to nyin baŋ ma, a yi kurigi simpaɣiri, a ni nya siŋgbindi gbinni. Ooi! N zo! Biɛrim maa yaɣiya. Ooi! N ŋɔ ka bɛ jɛnda niŋ ma. Oi! To amaa di pa taali. Di pa taali. Binshɛɣu kam bi zan ma. Ka mini bia ŋɔ ni doori gari yinga zuɣu ŋɔ. Ai! Wai! Man kpimi maa. Man kpimi chɛri ŋɔ. Ai! Na yaa ku yɛla a ni. A shee doli ku chaɣi chɛri ka yoonim doli ma yuuna ka mi lan viɛlim. Man lala ka yi yɛla ka a mi maa. Ka man yɛla a baŋ la a naan ku yɛla. Alaafee pam m-bala. Aʒirashida n-daa yɛli ma ni o kpeen so yɛltɔɣa. Ka yɛli ma o viɛli bia ni daa ka alaafee ti ŋun gba ni kpili n-kpihi n-daa kuli nyɛ ka di ʒiri o luɣili ni ka bɛ daa zaŋ o chaŋ lala kpɛm maa sani. Naawuni yi bɔri maa ni o ku niŋ niŋ di nyɛla soochi. Ka o daa yɛli ma ni n yili chɛ ka o ti lihi sani maa gba. Kpɛma. Dagban doo. Dagban ni. To. To, di viɛla. Di ti niŋ ka yɛlli ŋɔ paai daadam. Buɣisibu kam ka a niŋ maa buɣisirimi ka chɛ man naa ya ni ti na niŋ suɣulo ti amaa ka daa yi pun bol o ŋun bala. O yɛn ni o yɛn ni sɔhi maa o mini o ni sa nyɛ tiba ni o yɛl o nuu kana. O kana o mi ka o wuhi o kpɛ ka o kana. Ŋun bala gari maa di bi kpari. Afara ya. Eh, aku shinya shinya. Kuliza. Ka. Jiya jiya jiya. Jima jima jima. Mun wa biya wala. Na. Dawa. Na. Na sole. Na. Na. Eh, dina ma, dina ma. Dina ma. Eh, ne ce ce ni mu hakke nan mu. Ke Ka. Ala ta zama bai yara na. Eh, ku ce ya. Oi. Ka. Ka ta barwa da. Abun don ko don ko. N wa kari nono. Kausa gon yarli ka di ŋmanila din ku mali yaa yaɣi maa ni nyɛ ŋɔ ŋuna zu gaŋ ka ni ku yɛn zaŋla ti tibo ka yi tiɛhi ti vaai na shɛm maa man mi dee yi ku lo n loomi gabisi zaŋ sɔŋ ba a ka yi gbihim maa Ya o daa nyɛla ŋun daa ku su yili ŋɔ daa bilim o ku lahi chaŋ soli din ku niŋdi o ku ʒiya bia maa yuli bia maa bia maa n ku nyɛli din bi din bi Ai ŋɔ ŋɔ ku kparim ba ku kparim ba yi ku yɛ yi ku yɛ ŋɔ maa ku ka ni ku yɛn ʒina ŋɔ niŋ din zaa di bi saɣi ni ʒili na ŋɔ yɛltɔɣa yɛltɔɣa bihi n bala. Eh, ku chɛ man bi tibiri zimsim ni kpe ka ŋɔ ko yɛn tibo ka yi sila ŋmari Daadam tuma n-bala shɛm maa wuhi. A ni sali mali tɛri biɛri shɛm maa. Ko zaa mali ka dɛdɛ bala. Da eh ya ʒiya. Ya daadam ni bɛ ka dɛdɛ daadam bɛ. Eh. Na je taali ne ku nyɛ wo bukata bukata ni kole ku kuwa kan ku ŋmani wo n bala de biɛhigu yoli. Salman. Salman. Tishinki. Salman. Tishinki. Tishinma. Yaga. Taji. Chamiya. Salman. Chamiya. Taji. Bojensi! Bojensi! Abba Salima bɔ a niŋ shɛm maa n yɛra n dili gba ku kuli ya n bolo ha n dili polo ka o labina. Niŋ suɣulo zaŋ. Ooi Salman. Chaɣ ti chaɣ chaɣ. Naa zie taali ku yɛli ma o ku bɔri na yɛma ku ma ma ni to ku ma ni ka yɛli to ku yɛli ma naa diya o taali o taali ni Salman shɛli nyɛma ka nya n'o yɛli ma a yɛli o taali. Nyama, ba ma ka. Bia. O kpa yɛlli o kpa yɛlli a ʒi kpa yoli ni ka daa kpa yɛlli vai ni vai nyɛli ya vai nyɛli ya vai ŋun na mi dɔɣi bia ka zaŋ o ŋun soya ŋun na mi dɔɣi bia ka zaŋ o ŋun yɛ soya Nadia ŋun dee ni kura yini ŋɔ Nadia ni bi nyɛ o yini ŋɔ wai Nadia wai ka ka bun bɔra ka tɛ. N ni viɛli ma bila mi ai a na bɔhiri ma shɛm wula ka yɛn niŋ. Yɛla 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 yɛla. Kowa. Eh, wajini! Isma. A dimi tiŋ ka kana ti bahi gobahi maa n dɔnni a gbi mara titititi n yiɣisi ka bindirigu zani ka a di gub ka labina n ti dɔnni o saa maa yaɣiya di bi di kuli bi viɛla ka a nyɛ dama kpɛna ti di kuɣusi n pahi bihi a wato maa bi zɔri n suhu bee a bi zɔri n suhu ka nyɛ dahima n deei kuɣa n doya lariga tɛɛ a yi gbihi tiŋ ka a yiɣisi di chɛ ti kɔhi dundɔŋ maa. Oh, ah. Wai, eh, a nya zaa, a nya zaa zali yini ŋɔ ka di bi viɛla. N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka ti suhuri dunia, a ku ka ti jɛmda. Zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti laamba. Yulima wum ti ni o ni diri wahala shɛm. Laamba kalinsi zuɣu, zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti shɛm. o yina ti folli. Mili. Eh? A chɛ ni wisa kari ŋun mili. Wula. So ku kpɛna yili ka daadama nim zali ka yili maa puuni. Ai. N niŋ lala. Ba paɣa n nyɛ o ba. O o o tɔɣa bɔhim. N diri. N diri a M ba jɛnda O yɛn bɔhim ti mi. Duuma ni puhi tum shɛli m-bala. Gbubi ka di kpɛma nyin kul tummi Naawuni zuɣu. Nira ʒi n-di wahala ka di ti bahi yoli dunia ŋɔ. Nyin tummi din viɛla ka samliya. Nira. Sitɔba ka bi tooi deei yɛla. Ka zaŋla ŋun pini n-chaŋ Alhaji Yankɔ sani ti yɛl o yɛn bɔrila moto saɣisirili tombila ni n-ti o pini. O lahi chaŋ daa n-zaŋ chaŋ ti deei n da shɛŋa. Yi lahi niŋ o ka timsi n-zaŋ ka tim o, o zaŋ li guui chaŋ a ka kana. To ka o sayiya ni o nya shɛli zali maa ka di ti deei n nya. Din ka yɛn chaŋ ti deei n nya, di niŋ ka di lu bee zaŋ li lu. Ee, a mi o ni ʒiya shɛm wula ka o lahi hal o ku yi kpe gba ni o chaŋ hal ti du palli kpe loori chaŋ daa, fitina n-nyɛ li. Ka o dii kpuɣi moto maa kpe chaŋ daa ti da ʒiɛri kura, di taali nyɛ dini? Ehe, di zuɣu chaŋ ka kana. Ee, to. Ma Munira, a bi niŋ ka di viɛli dunia ŋɔ ka paali ti ni o be shɛm m-bɔŋɔ. Ka daɣila din niŋ ka di nyɛ so bia zuɣu maa bee? Ka biɛɣuni dii sa nya maŋmaŋ dini dunia ŋɔ, wula ka a yɛn niŋ? Aleekum dimi bee? Nyini ka ti suuri dunia ka ti jɛmda. Wumpini! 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 Kamna! Kula ka a tɔri a saɣim maa shɛm maa. A saɣim maa tɔbu maa di ka nini. Din ŋun ŋuna a ni labila ŋmana o Labimi ŋmana maa puuni. Wula di yɛn nyaŋa maa ka di yɛn nyaŋa yi chɛni ti kpuɣi a baaji a ku tooi kpuɣi a baaji maa yɛma mi ni a ka so a ni yɛn ni a ka so maa ka n nyɛ yaa tum sɔŋ ma a tummi ka n kpa Naawuni zuɣu ka a mi ti pa ni yɛn gbubi so Naawuni zuɣu di zuɣu chɛmi ti kpuɣi chɛmi ti kpuɣi a baaji a loba baaji maa din ka a di pun zaŋla ti baɣali maa labi ti kpuɣi Ayi, man bi bɔri balima, n chɛ balima chaŋ ti kpaɣi a. Ka n chaŋ ti kpaɣi a bini, n chɛ balima. Man bɛ n-deei balima ka di kpaɣi a. Kamina ti kpaɣi a baaji. Ka kpuɣi maa. Kamina ti kpuɣi o kpuɣi maa man bɛ n deei balima maa yɛli mi ni a ka so ka yɛn gbubi Naawuni zuɣu ka a mi kana ti kɔŋ tuma maa tumbu di zuɣu a loba baaji maa ni ka a di pun zaŋ baɣali chani ti kpuɣi a binshɛɣu yi si zani zuɣusaa. Ismail, ita ta kpaɣi. Kpaɣi o garima. soli n ni tom pɔri gba. N chaŋ tooni ti nya. N suhura ka biɛhigu shee bɛ mi ni yɛn doli luɣ shɛli. Di zuɣu ka n zaŋ m maŋ ni ni n ti sɔŋ kpe ŋ-ŋɔ. Bɔri ni a guli ma ka n chaŋ kpe ni alaafee n yiɣisi ni alaafee. Hey. Hey. Masala. Vamos. Ya, ya. Ya, ya. Eh? Yawo. Ka ti ka ti doli la, yin bi suŋ. Eh? Boy Musa. A ka yɛn bɛ shɛli. Ka tiŋbia mi yaa bɔri yili kɔŋda. Wayo. Ka yɛn bɛ sambani ŋɔ ni. ka gba si ka ti kpɛri duu ŋɔ ka a ti doli asiba ka a sayi ya Nisima yɛltɔɣa shɛli kani a ba yiŋ ka a ku gbaai maa na maa wayo oo daadama nim Ananda ndo ma. Ba ba. Namba namba. Tuma namba. Oi. Come. Oi. Oh, wow. Kpɛma kpɛma yɛtɔɣa shɛli kani bi suŋ aba kpɛma di zuɣu dabiɛm kpɛma oi la ilaha oi Bia ni man ka juri di o. Eh? A bi mi ni ti niŋ fɔŋ ŋɔ ni ŋuna duusi mini kuli tahi dabili ka di nyɛla tahaya ka ti bɔri tɔri maa ka ku tooi kaw kaw o jini jini o aba nyin bi suŋ ŋɔ o A yuli? Ka a ti kana ni a ti doli duli n-nyaɣi o ni? Wula? Wula ka a bi kuli maa? N-ti be yiŋ tumdi tuma pahi so sani. To. Zaawuni ŋɔ maa ka o karina ka n chaŋ ti ya ti sama m bi lahi nya noli. La ilaha illallah. Ka n yɛn doli kpɛma ka biɛɣu sani ka n chaŋ ti puhi o. A ni yɛn doli shɛli ŋɔ ŋɔ buɣim ni ka a lu maa a mi duɣili yi lu a ni o da galisi a mi bi niŋ ba shɛm. Don kpɛ wula gari maa gari ka ti kpɛ ka chɛ ka ti kpɛ binshɛɣu kani a ku kpɛ n suuri chɛ ka ti kpɛ maa Ni o ŋmanila a bi gbuli shɛli duusi yi ti ku yirigi shɛli taaya paw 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 n taai ti fiɛnda bee a ni zaŋ ŋɔ maa A ʒɛm jɛŋ ŋɔ ban piɛ a na ti suŋ ka a ti boli ma eh? An gari dɔni ni wula nyini yaɣa chɛna Kamina nyini nyini abu a chɛ ka yi ti gbaai ya fun a bɛ ka to wa da n di ku kura hali paɣa nyɛ tuumi ka Nyini a bɛ nyɛ bi karimbaani ka ma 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 taa dun do so na wuli ma taa dun do so ka eh do so ka bi yɛn do sambani ga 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 oh subhanallah Yini hey Ninkuri yoli nyɛ a ka a barika. Ŋuni? A ka a barika. Ŋuni ka a barika? Mani? Nyini. Ka ka a barika gari lala. Ai bi zɔri na bɔɣa bi lan zɔri Naawuni. Cho! Ŋuni ka a barika? Nyini nyini nyini. A lala zuɣu ka a gberi sambani maa. Ɛɛ di zuɣu wula di zuɣu wula. N su a puna Mama to chɛ nyama puna listen listen very careful. Nyama kaina ya eh nyama so ya eh nyama eh sama so ta ka ko to chɛ ya. N bor ni ti ku be yo ka maya eh puna we na so puna wa apuji. Ma musulmi na. Musulmi na. Beo musulmi na. To ai musulma do sun na ni kui. Aka. Ai ti so do. Na je ka ba. Mun ka ba. Dede. Na mun ko no na musulmi. Anya na dia. Ma mun ka ba. Mun ka ba. Mun ka ba. Mama ma ka ya sha. Okay. N niŋdila alikauli zuɣu ni naa diya yi bela wulimpuhili, o yi bela wulinluhili, o yi be nudirigu, o be nuzaa, o be zuɣusaa, o be tiŋgbani ni ni buushita. Ni bɔri naa niŋ shɛm maa. Ni bɔri naa niŋ shɛm. Ka a so n-nyɛ ka di bindirigu ka n chaŋ buushita yɛma ni ma daa di ka bɔra. To a yi wumma Naawuni ku niŋ na puuni o bela tuuli ni chaŋ N nyɛla a ni wuhi shɛm. Aisha, Aʒilahari, ka n ni pun yɛli maa zuɣu a ku kpahirila suɣuri ti zaa ha bia m-bala. Aba, maka lala nya ti zaa tuhiri lala tɔbu maa. Hali man maŋmaŋ mini o ka alaafee. Hali bia maa gba, o maŋmaŋ ni daa kuli nya din kana shɛm o baŋya ni o kali alaafee ka n yɛri lala maa. Ti di daa muɣisi ma ma halli ka n Aba, ka n kɔŋ kɔŋ. Ti zaa ha bia m-bala. Ɛhɛ, garima. To, garima. Aʒia. Oi, amaraba. Ngoya. Ngoya. Ka chi kpamiya. Ka yiri maa bɛ alaafee. O wula ki i ʒiya shɛm maa ni kpɛna maa so saɣim ya pam. Ai, yɛli gaŋ maa ka ti ku gbubi maa. Ma wula ŋɔ pala sɔɣisimi maa mi yɛtɔɣ shɛli din beni. Yɛtɔɣ yiŋga maa ka ti mali wolisiri maa. O maa bi ni kana gba n-kpe o sani o na bi yina. Saa bi be o sani ka pɔŋ ka o maa bi kana ti kpe m-be o sani n-ʒiya. Aʒiya. Wula ka ti gbahi yɛla? Aʒiya. Shee na ti tamla naa. Ka puhi maa ʒiya din o yɛn ni zaŋ o paai bakɔi diba shɛŋa bi puhi. Hey, Salman leela born again bee wula ka church nim booni maa ti pa nyɛ Salman tina. Oi, chɛ mali ʒini. Ti daa malila yɛlli maa diɛmda ka ti pa yɛli diɛmda. Dini n-nyɛ dini? Ninsal suhu ni yura. Tɛha m bi tɛhi ni so ni tooi vuugi o ka chɛ a, ka lahi nya din tu ni o nya shɛm. Naawuni mi yɛli ti la Kur'aani puuni ni di zooya pam ka a je binshɛɣu ka di ti nyɛ aliheri zaŋ ti a, ka zooi pam ka a bɔri binshɛɣu ka di ti nyɛ zaɣ biɛɣu zaŋ ti a. Di zuɣu ti ni ni daa bɔri binshɛɣu pam maa, din tooi niŋ ka di pala zaɣ viɛlli zaŋ ti ti. Ti mi ni je binshɛɣu ŋɔ maa, din tooi ti niŋ ka di nyɛla din nyɛ anfaani bini. Di zuɣu musulinsi mi puuni Yurilim pahila amiliya daantalisi puuni. A ku tooi niŋ amiliya m-pa jɛlinsi zuɣu naɣila yurilim zuɣu. Ka afanim mini ninkura saɣisiri ti ni lala daantaliga maa nyɛla zaɣ kpeeni amiliya ʒii puuni. E Kamani ni yɛri maa, amiliya ni yi ŋme n-tam yurilim zuɣu, to lala amiliya maa di kariya ka din chaŋ din daŋ. Di zuɣu n ni kpe Salimani sani n-kpahi ya ka o yurilim chaŋmi ti dali Nadia bee Wumpini ŋuni n-ye Nadia maa. Di zuɣu man ni zaŋ o kpɛna ŋɔ n kamina ni n ti suhi yinim haʒiya niriba ayi ŋɔ maa ka yi yɛli n tizɔpaɣa, A yuri bini, bini maa ni yuri binshɛɣu a yurila di gba. Di zuɣu din dee shiri nyɛla o yurilim bela Salimani zuɣu, to ŋun chaɣ ti yim bo Nadia shee Salimani gba yuri m bini, di zuɣu ka o leegi ŋun haʒiya gba yuri. Di zuɣu ka n zaŋ o kpɛna. Di zuɣu man zaŋ mi kpɛna ti yim bo o shee. A ku yɛli maa, maa ʒiya gba wumda. Ninsal n-ku tooi dɔɣi bia ka ti bɔri ni o bahi yoli. Di mi ni kanna shɛm ŋɔ maa, ti zaa bɔrila o toon tibu. Ti zaa zaŋ ti bihi na ka o yɛli ni aai, di ni ti kanna shɛm maa, ti bi lan bɔri li. Di zuɣu a ʒiya gba doole nyɛli ni o saɣi ti a ni bɔri shɛm maa. A ni boli bia maa yuli maa ka din ka o nya alaafee ŋɔ. Di kɔŋko di nyɛla suhupiɛlli zaŋ ti ti. Di zuɣu di ka din ku yɛn niŋ shɛm pahi la o a ʒiya shee a ku saɣimi. N bia ni yɛli shɛm maa yuli n di nini ni. Mara zuɣu kaman pun bɔhi wula ka ti yɛn gbaagi shee ti suhi o suhuyubu maa ti o. A ni zuŋɔ bɛ bi lan bɔri paɣa tiri doo. Salman, Salman, wula ka m bɔŋɔ? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Alhamdulillahi rabbil alamin. Salman, ka daa bom ni a yɛli ni zuŋɔ ti zaŋ ni a diɛna ti niŋ amiliya taha, a suhuyubu maa m-bala. Zali, bom ni a diɛ shee ti ma. A ni ku yɛli ŋɔ, Naawuni yi kul o niŋ ni yɛli ŋɔ maa saha volli na bo shee. Nyɛ bom o shee n-zali zaŋ bia maa na. O daa yɛli ma ni o karigi o mi kam ma. Zaŋ bia maa na ni zaŋ o mini salima n-zaɣi ka bɛ leegi m bihi. Dama n yi pilim n yɛn kɔŋla salima, o mi kɔŋko n-nyɛ ma. M mi bi bɔri ni n kɔŋ o, dama m bi lihiri so puhibu zuɣu. N zali bom ni a deei shee. Naawuni gaafara tom bo shee. Di pa taali, cham ka yi ti bo o shee. Chɛ ka n suhu doya. Cham ti zaŋ bia maa ti yi taɣimi dibu bahi. Chama, n yɛda be a zuɣu, cham ka yi ti bo bia maa shee. Ka mira. Niŋ balim. Ai. Victoria. To, bye. Wa. Dagbamba ni yɛri maa daadam ŋun so n-nyɛ o lima. Nyam salima ni ti niŋdi niŋdi shɛli. Naa ni chaɣi bi nya bia maa ka ti zaa nya gom duu. Naa. Aʒilahiri, m paɣiya pam ni n zani n nyaaŋa ti paai paari shɛli ŋɔ. Zuŋɔ yi leela m mabihi, yi lan pala n zuɣusimnima. Di zuɣu m paɣi Naawuni, Naawuni chɛli ti zaaha niŋgbunni. Aʒia, Naawuni chɛli ti ti taba. M paɣiya. M bɔri ni m bɔh a yɛtɔɣ shɛli a ni sa tuhi maa, a ni kali tuma sa lala? Ka ti yɛli ma, Iin, a ni kali tuma sa lala. Bɛ bɔ ka a niŋ lala? Dimbala ni sa yi maa, bia maa m-bo o shee yi. Yiŋ ŋun bi nya ni bɛ gili luɣ shɛli m-bo o je. Yaɣa buɣi chana. Ninvuɣ o kulisi na. Alahichi Naawuni zuɣu suhu maa zuɣu suŋ. Suhu maa zuɣu suŋ. Di chɛ ka nyɛvuya yi yili ŋɔ. Di chɛ ka nyɛvuya ka di yi yili ŋɔ. Oo, ɛɛn. Ai A lahi a tɛhi ni ti ni ʒiya ti ni be ti ni ka kuligu ni maa ti bi mila paɣa paɣa gbuna ni kpari shɛm. Di kparila mɔɣu duli. M baŋ a zaa nyin ku lahi baŋ ma. Saɣi nyaɣisiya piɛɣu bi ka nyaa nyin chɛbisi ma nyabu. Ni zaŋ binshɛɣu baŋ a, oo, ashee a niŋ ma la lala, ka n du ti ni man do duu, dama man ni paɣ a m-be duu, alahichi ka a yi sambana ni n-gabisiri ginda, n-gabisiri ginda, n-gabisiri ginda. Ko na n-kani n-ni tooi gari a yaa yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni, alahichi ka a ni niŋ niŋ na nti zaŋ bia ŋɔ ti pua, ka kana nti ʒiya n-nyaɣi tab ŋun noo n-nyɛ ninvuɣ maŋli, ka o puŋ lan gu chaŋ ti zaŋ duu maa ni. Kɔi, eei! Hei! Ya baŋ, ninsal yɛn baŋya di to. Ka lala ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa zaa, nyin shiri ku timi tabili ni bia maa mani zaŋ o ti pua. Ka ŋuni? Ŋuna zaŋ bia ŋɔ ti pua? A tɛha puuni, wato ŋun tɛha ku tirimi ni mani zaŋ bia maa ti pua. Nyini n-zaŋ o tiri bee n-tɛha n-tiri ma? Kom ni zo n-kab nyɛ wubɛlli ŋɔ, bɛ baŋ ni a tuuni n-nyɛ li. Ka ŋun nina? N ŋɔ ya alahichi, a goli daa za nimaani ka niriba maa ŋum maa. Bia maa ni daa nyu DDT ka di pala a kɔbili ni, a goli daa nyɛ yiŋ o nira. Eh? M bɔri ni m bɔh a yaa, a ni kuri baŋ ni a baŋ ma m mina ti kuri bi yuui yi bi biɛɣu yuun pishi ni anu, amaa di yuun pishi m-bala. A na nya ma ni kabisi? A yɛli ma. Eh, a zaŋ bia ti puuni. A zaŋ bia ti puuna. N na bi nya ni kabisi ka a ti pua. Yuli ma viɛlli, yuli ni ʒɛya ŋɔ ka yuli bia maa. N ŋɔya, ne. A yuli ma ka yuli bia maa. N ŋɔya, ka Ka bia chihiri mi. man kuri bi mi ni yɛn zaŋ so ti pua, m maya ka neei ŋɔ ka ti man ti Zaɣ pua. yi ku yi zaɣ bihi maa ni bɛ bɛ. Zaɣ bihi maa, bɛ yɛn ni banim ni bɛ bɛ, ni bani n-kpɛri baanjira, bani n-niŋdi bɔnima. Zaɣ bihi maa ka ti mi yi kpina yi ŋɔ. Yi lala ninkura ŋɔ maa, yi bi ŋmɛri bibil chu o. Ti mi yi kpina pam. Ka n yɛltɔɣa yi naan yɛli yɛltɔɣ shɛli maa. N waya, a yɛn yimi ti niŋ lala bini maa ka kana, ka a tooni yɛli ma ni a niŋ binshɛɣu. Ni bɛ yɛra. Bismillah. Alhaji Shehu. Alhaji Jafar. Naam. A chaŋ bula Alhaji Jafar. Aljanna maa n-kuli bala Jafaru. Amana. Ba yaɣi ka n niŋ sallama hali yi bi wumda. Aba. To dirila fiila. Auzubillahi min shaitanir rajim. Oi, afa. Tuma bɛ wula? Na bɔra. Na. A bɔri maa ka n kana. Na, na. Alaafee ka n dee bɔla maa fa. Na. A ni kpɛrila, a bi wum yɛtɔɣa tɔri bɔyi. Ka n niŋ sallama gba ka sallama bi to. Lirigu shɛli din liri ti yili ŋɔ maa, di zuɣu ka m bɔra a kana ka ti zaŋ li sɔŋ domin nyini ŋun nira m-paɣi nya yuun gbaliŋ ka niŋ amiliya shikuru bi yuun pishi ŋuna din paai. Afa ni bɔra maa, afa tiɛba bee a ni tooi deei n-daa zaŋ m paɣa yɛltɔɣa zaŋ sɔŋ ma ŋɔ mi la zaŋ kpa ti dɔɣim polo. Ka a daa tɔɣisi ma yɛtɔɣa, Afa di daa niŋya ka n zaŋ Munira kana a sani, ka di nyɛla dɔɣim zuɣu. Yɛlimaŋli, a daa kpe di puuni din tu kamaata ni a kpe nti ti shɛli. Naam, maa yɛli ka n daa yɛl a ni a ti yɛn fala nyɛvili. To afa, Bee ka di? Dina. Ti yɛn fala nyɛvili bahi pɔi ka n Naawuni naan deei ti daaduwa. Afa, Naawuni yiko ni o nam puuni nyɛvili maa n-fa li bahi. Ni fa nyɛvuli maa bahi maa, ka m paɣ pɔti ka pɔta m-pun kari bia maa. M-pun kar o. Yɛn niŋ pakɔrili n-nyɛ o. N ni ʒiya maa. O maŋmaŋ, alahichi maŋmaŋ. Ai! Ŋuna o puli m-bala. Lahiʒibu yɛtɔɣa bi ya. Yɛtɔɣa maa kuli nyɛmi doya afa. Wula ka a lee dii dihi tabili? O puli n-nyɛli. Ŋuni zaŋ ti maa ti wa. O puli m-bala. M ba yan ka leegu. Ayi o di nyɛ din puri ŋun saɣi puli niŋ. Wa alaikum salam. Di ku biɛri maa m ba yan ka leegu. A bi zo Bismillah. ti wa. Ma mi mini o yidana zaasa, tinim zaasa bela zimsim ni. A mini o yɛtɔɣa n-nyɛ li. Baba, Naawuni deei suhu. Tumo la taali m-bahi ba. Taali maa mi m biɛhigu puuni, n dee baŋ ni chɛla a taali maa pam maa, m pala ŋun yɛn ti doo. Di zuɣu ka n di wahala pam di baŋ zuŋɔ maa. Baba na n deei suhu. Taali maa mi n chɛli pili o hali ni biɛɣuni chiyaama. Bɛ chɛ taali maa. Mira, maa suɣulo ka wum afa ni yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti a. Mira, na ni yɛn yɛli a shɛli nyɛla o ni ku yɛli ni a chɛ o taali, ni a chɛ o taali. N bɛ chɛli n ku chɛ. To ka a ni bɛ kpe ŋɔ maa, wula taali n-lee di nyɛli ka a yɛn naai ku chɛ? Baba, Alhaji, n suhirimi a chɛ taali. N ni yɛn di fiila shɛli ni yɛn ti o. Maa fa Naawuni chɛri taali. A yi o daa tum ma taali shɛli, maa fa n-nyɛli. Sma. sa ka na crown crown ni tɔbili ba. N bo crown ka ti shɛm. Wula ka bi chandi a ka doli? Bɔga ninsal yɛn di. Zuŋɔ ti ba bi mahi ma. Bi mahi mi nyɛ wula? Maa mi ni ni ʒiya ŋɔ n kuli dɔɣiri mi zali ŋɔ maa. Ehe, zuŋɔ yi paai n ku tooi kpi. Dɔɣi ni lala a yɛli ku wuhi m mali ma ŋɔ zuŋɔ n saɣindi na ku mi. Naawuni yɔ paa ka bi lahi jina ti bɛ D10 bee D20 bee 250. Naawuni yi ni ŋmɛri play maa di mixiri tibu kaman Roxy energy drink a na nyɛ ni yɛn tum a tuun shɛm. Sɔŋ maa nyɛ maa sa chaŋ ninsal kpe kum shɛm zuŋɔ paɣa ninsal yɛn di ka mali pua di zuɣu niri kpirimi pahi a puli maa zuɣu. Eh? Man gba bɛ n kpi gba. Ka yi ninsal ŋun mɔri ka mi a ni kana yɛtɔɣa bɛ a yi ku neei noo a bi nya bindirigu di Naawuni zuɣu to yɛtɔɣa n-nya maa a naɣ n-dila jɔɔ ti wula ka a be shɛm maa. Ka di mi bi mahi ma, di mahi ma man ni chaŋ, di bi mahi ma, n ku tooi yiɣisi n-saɣim gili. To ma ni ku yɛn zaŋ lahibali shɛli ti a ka yɛtɔɣa wɔɣila ha n-nyɛ li, Naawuni zuɣu yi maa, chɛ ma! Ka m bi lan bɔr a yuli, chɛ ma! Naawuni, a ti ma pressure paa bia bia saha m-bɔŋɔ maa. Yiɣisima a yula! Yiɣisima! N yiɣisi chaŋ ya. A ni bɔri yɛri shɛm ŋɔ di gbunni nyɛ li. Nyaɣa yɛn yiɣisi. No, a ku yiɣisi chaŋ shɛli. Ʒili ŋɔ kanna. Naawuni yɛli yɛtɔɣa kam ŋɔ ka tɛri la. O ku yɛli ya ni saa paai o. Eh? Ya boli bala. Boli bɔŋɔ. Eh? Boli bɔŋɔ. Barafa. Ka bala Naawuni zuɣu barafa m-bala. Paɣa suɣulo. Dim suɣulo. Dɔnda ni chaŋ ni daa maa ka n chani maa. Ni chaŋ daa maa ka n chani maa. Ni chani maa. Daa ni tɔɣa nyɛ ni yɛri ya ayi ni ni kana na a niŋ saha a niŋ suɣusuŋ pam a bi fa ni o ko n dajɛsi a nini ka dajɛsi a puli maa ni pahi a wumya ya ayi ka daa chani ni yɛtɔɣa ni ni maa la ni ŋɔ a wumya eh Ka puli ŋɔ wula ka yɛn niŋ. What? Bimbo! Ya puli ŋɔ maa wula ka yɛn. A bi fa ni n ko n dajɛsi la a nini ma bi bɔri puli zaŋ puli maa chɛ ma a wumya a dɔgila bua ka noo ka kpini yaɣu di bi nya man a wumya eh eh ka mira ka mira ka daa shɛli ka a ti ʒiya ti na mini tɛha gba ni mina na mini beni a wumya yaa mira ka ti tɛha ni mina na mini beni eh amaa ni yɛra maa yɛn chɛbisami ka naan yi a gbaaya ka chɛbisi maa nyɛ bi bɔmi n-yi ka yi lamla ka a lahi ʒi gato ŋɔ maa a wumya eh n tooni ka n chɛbisi mi fine ka a ni ti relaxi. viɛla. Ku ʒi nɛma ŋɔ maa ta. Wula. Champiga ta a station. Da saya. An toori a nɛma ŋɔ di bi gesi. An toogi a nɛma ni a bia ŋɔ. Laa ka telefon shɛli. Tum loori maa ni zaaha ka a doli ʒini suhupiɛlli zuɣu n ku taɣinda n ku taɣinda ka puhi ka a ŋmiri wala ka a yomi ka n gba yo a yomi ka kpɛ loori maa ka yo ka kpɛ ka a doli ʒini suhupiɛlli zuɣu loori maa ni ko ti ka ku yɛn waa la wa ni ni wula Tɛmɛ n sɔŋ a ti sɔŋ ma ti sɔŋ ma a wuli ti sɔŋ ma chɛma saɣaya to pahi sura yi tumla taa yi chɛli taa ko a tɛɛ ŋun yaɣaya n suhuri a tɛɛ ŋun yaɣaya ka shɛli ka ka yɛn biɛli a tɛɛ yaɣaya kuma tuuka tɛɛ chia ne ti tamla ko ko nya tuuka tuuka chɛma saɣaya ti saɣaya ti yɛla saɣaya kuna ka a biri sima lala ka mɛ mɛ ni mo zali ya ka tɛ zaamani nira n bi gba ka bi pii ma ni taɣi station ti zali daa taɣisi mi niŋ loori maa ni ti yɛla loori ŋun kpɛla yaɣaya bi to ku chɛ si daa ka loori ŋɔ Zani maa shɛŋa beni yaa ba ti yaɣi loori nima din bi yɔra. Ni pa zali nɛma ŋɔ yaa ka n baŋ ya niŋ pii shɛm ka naan yi paai ku tooi ʒi pii ŋɔ paai ka ku tooi paai ti yɛli ba da ka ya ai ni pii maa ku tooi paai. Afa. Alhaji Janga, non solo. Afa, n suhu bi yiɣisimi. Di pa shɛli o ni pun kari ti so yi ŋɔ zuɣu daba ata maa, bia maa m-bala. Hmm? Domin bia maa daa yɛli ma o daa bela paɣa kpeen so sani ka paɣa kpɛm maa ti yɛn kpi ka yɛl o ni ka o bidɔɣiri o nyɛ o ni o daa deeg o la yaa sani. Afa. Alhaji bia maa bala. Bia maa bala. Alhaji bia maa bala. Alhaji bia maa bala. Alhaji ti bɔbɔ che. Alhaji ti bɔbɔ che. Bia maa bala. Alhaji ti bɔbɔ che. Alhaji ti bɔbɔ che. Puuni. Alhaji ti bɔbɔ che. Alhaji ti chɛba ti chɛ ti bɔbɔ che. Alhaji ti bɔbɔ che. Zuŋɔ dibaayi m-bala ka bɛ gbaagi a shee bɔbu ya ka a kpa. Naawuni ni yihi o puuni tim. Ai Paati maa nyin zani ma ka ti lihi ka ti ku lihi din n tooi nyɛ ka bihi ʒiindi kpɛŋ ŋɔ maa ka ti lihi ni polo maa gba wula kpɛŋ ŋɔ. Ŋun pini. Ŋun pini. Ŋun pini. Ŋun pini. Isma. Ŋun pini. Wai. Ŋun pini. Chɛli n taali. Chɛli n taali. N bi mimi. A ba m-bɔŋɔ. Do so ŋun ku dɔɣi ŋuni m-bɔŋɔ. A ma mi n-nyɛ o. Paɣ so ŋun dɔɣi n-nyɛ ma. Mani n-ku ŋun dɔɣi. Mani ŋɔ, man Munira ŋɔ, mani n-dɔɣi a. Tib suhilo, n daa bi mi mi. Tib suhilo. Nyama, a nya chinchini? N chinchini m-bala. N chinchini m-bala ni daa dɔɣi a. Chinchini ŋɔ maa ka n daa zaŋ pɔb a. N zaŋ a chaŋ ti ti ya paɣa. Chɛli n chɛli n taali, amaa nyama mani n dɔɣi a. Amaa nyama mani n dɔɣi a. Nya. Oi! N bia maa shiri bala. A nya a kpiŋɔ maa bini kpulli maa, a ba tuma n-daa bala. N daa mali a pua goli so ni ni daa yɛn dɔɣi a maa, ka a ba ku tiligi marafa kpali n-shɛbi n-kpe di zuɣu n gba zaa nimaani lihi ma. A nyɛli amaa nyɛma mani dɔɣi. Shɛli taara O tiri chɛli taali. Chɛli taali a wumya bɔŋɔ. A ba m-bɔŋɔ. O ni pini nyɛ a ba. Ka paɣa suɣulo. Wumpini ka a ni yɛli maa zom Naawuni chɛ ti teei baŋ ti zom Naawuni a wumya zom Naawuni ka chɛ ti zaa a wumya chɛ ti teei baŋ ti ka Naawuni naan chɛ Paɣa banim paɣa banim so paɣa suɣulo laɣima yi paɣa suɣulo. Suɣulo wumpini chɛli paɣaba maa wumya chɛli paɣaba ni suɣulo wumili chɛli yɛlli kam ka yuli la mali ma zaŋ a yɛlli kam ti Naawuni ka yuli la mali ni o paɣa suɣulo bɛ ni yɛli yɛltɔɣa shɛli kam zaa maa chɛli li. M be Salima. Nadia! Nadia! Ma, uncle. Alhamdulillah. Nadia, ma, ma, Nadia. Ya ka ni ba Nadia. Ka bɔɣa bula ka di niŋ ka a kana ti du ti ginda ya ŋɔ zaa bɔɣa shee je. Nadia, pahi n suɣulo, pahi n suɣulo. Ya ka o yina. Nadia, pahi n suɣulo maa. N piri ba chaɣ n na yɛli bia ŋɔ yɛltɔɣa yaɣa ayi na, di ka paɣa m-bala. Aida na. Yini zuɣu ti puma nga ba. O o bɔro mi, o piɛm o la. N bia n bala maa n dɔɣi o ma nyɛ. Kula o ma. O ba n bɔŋɔ. O ma mi nyɛ. Nyini, Arabiya ti na ka so. Ka yaɣa bi yina ti nya a ba naa maa. Bɛ ti ti nya. O daa na bi mila ti ni be shɛli. Di zaa zuɣu suŋ m-bala. Nadia. Maa suɣili maa wuya. Baaya suŋlo ka ti zaŋ o paai yiŋa. Nadia. Ti zaŋ o paai yiŋa. Di di zaŋ o paai yiŋa. To. Amaa pɔi ka o yɛn paai yiŋ maa Nadia. Chɛli n taali maa wuya. N bia maa chɛ ka n baŋ ni o nyɛvili n-nyɛ a. N bia maa chɛ ka m baŋ ni nyini n-nyɛ o. Di zuɣu zom Naawuni ni daa niŋ binshɛɣukam bee ni daa yɛl a shɛlikam chɛli n taali maa ŋɔ. N zaŋ li pahi sali maa zuɣu ka o leegi m bidibila ka a leegi m bipuɣimbila. M baɣa ka n daa nyɛ a niriba bee a bi nyɛ ba. N-dɛri pahi n suhu ni. Alhaji baaya suɣulo ka ti zaŋ o ka yi dolina ka kam bɛ ka ti ʒini tɔɣisa amaa ti yɛn zaŋ o ti yɛn bɛ Di yɛn niŋ lala. Di niŋ yɛda. Duma kpɛŋlana nyini ka ti suhuri dunia ŋɔ a ko ka ti jɛmda zom ti nam bɔgu baŋsim ti ti laamba yulima wumpini o ni diri wahala shɛm laamba kalinsi zuɣu zom ti nam bɔgu baŋsim ti tin yi shɛli na. M ba jɛnda a Duuma ni puhi a tuun shɛli m-bala. Gbibu ka di kpɛma nyin kul tummi Naawuni zuɣu. Nira ʒi n-di wahala ka di ti bahi yoli dunia ŋɔ. Nyin tummi din viɛla a Duuma ni yo a samliya. A piila wumpini n-gbibi o Naawuni zuɣu. Naawuni ni puhi a shɛli m-bala di wumdi binyɛri shɛm. Kul niŋmi din viɛla, a Duuma ni yo a samli.